Kena le General Nobonkile Zoza mme le yena jwalo ka ba bang o ile a kenela tshebeletso ya kajeno ya bonngwe ba tumelo kolobetsong mme o na le ditaba tseo a ratang ga ke a re qoqele tsona ha re ke re utlwe mme wa rona ya ntate ke bile e mong o phamse lentswe ke bile e mong wa ba ileng ba kgahlwa go hore ke lo kolobetsa ka moya ona o halalelang jwale ka nnete ke ile mme ntate modimo o nkentse hantle le ha ke tswa ka moo ka metsing ke ka bona ka kare ke bona mokudi ne ke utlwisisa ke kare e ska ba ke metsi a mphahlile empa mokudi ona o bile le nna o fihleletse ke ba ke tshwantshwa diphalo ya ba ke bona ke kare go asa go nna ka utlwa ke phetse hantle re theola ka tlase ka moo ne ke ikutlwa ke kare ke a kula ebile ke kare ke hema ka thata ebile ke tshohile hore na ebe ha ke nyolwa ka moo na ho tla be go le jwang fela ka nnete ke nyolo ke nna motho wa pele a ileng a fihla le mona hore ebe ke tswa ka metsing ka moo ke utlwa ke na le matla a matjha xa uthathe into save ke kaloo nto endiyifumeneyo ke ngapho emanzini ndisayoyihlwayela kwabakutha base-foundation ukuba bazi ukuba nakubhabhadiswayo kukho iibhabhadiso ezininji ezihlukeneyo babhadiswa ngomoya oyingcwele kanti futhi nomnye umbhabhadiso ukhoyo lo uzokuba ukupha amandla ubhabhadiswa kube kanye nje ukuba into zakho zibe khoyo kuwe ecala kwakho re a leboha mme Thank you.